bawa siya ang mango, ang wasa bawa mango. Bungma kami si pra, bawa siya ang wasa bawa mango. Hai ki mango. Mas kaisa ni kamai mas kaisa. Kakana kano, cuna bu komen hamya. Kelayu cini video nai yoy. Je khai tengtuk. Ang sin bus ni bus len, ang cari khai tino. Bui beta mau sutur kodi tung nora. Kubida? Right. Si jole male, bui shot sing sa ka busai, bui mili lai sok la. Jole pas yog li yo manai la. Ang ageti sa serai pro, nijini career ni bagai belai tension ngo. Bo jaga thanga ka boro jakung no, or thanga ka orde jakung no, tuma bang no nijini live ba, bo hai ba ngai thang no, pia tabong ka pura srai sai mani thangka. Bobo samno rom khangke nini career set ngai thangnai. Belai no kalai. Joto ni sai nijini career no set klayani, joto ni sai kaham asan khangke comedian ngnani. Nini neta peta politician ngnani ngai bo comedian joto ni sai best, police ngai bo joto ni sai comedian best, doctor ngai bo comedian, actor actress joto jagao si comedian social media kaplang. Neng comedian ngai man kha bunyo munirei man khangke neng tei thili ajkalo news channel rok sa akong comedy channel ng pai belang mani comedy ni munggai ulta pulta videos namui nijini sak no mukhang khisil bai sokasi niti prasarok o video no kisa nainile Friend chonor boda kubak jak bai. Jimbu sai bai bokai chana kala khina noko friend kubak namang. Mas kaisa ni kamai mas kaisa ni nadi. ajkalo yagra yak siguri ui ayang uyang naigi naikhanke joto jane je rang nei kharlai tongbai jau kebo ko Facebook videos nawi rang ajnai rok nei inglai tongbai jau kebo kheba khoroksano nukmani Kokborok music video ni background dancer ngai se bo chini Kokborok ni je actor tongnai Ady Adong bini sai rang kabang ko aji ui tongkha pho Dara Adong, Dara Ady borong seven se ang income khaigana gobang. rang aji mani chaya kok tong yo kaham kokno haipano chaya bo jagao ngai thangke chamable moso keluwa samable mangso mosla orosi chaya ba phagi thangle piaje o Kokborok music video ni background dancer ngai ni daporsin rok kisisa khnai ne legradi 2 lakh ni saipano upor. pa 2 lakh ni saipano upor success na di success 2 lakh ni saipano upor. ang thepaya o clip no boss success no proud ngjagai ang 2 lakh ni saipano kabang kograng aje ka hnei shocking clips rok thepawi tongkha engka dakoto nung o 2 lakh aje mani koi bosoro aje khana kisa sala Arai bosoro mana yes. arai bosoro 2 lakh ni upor aje khanke maso bose kalai khana dakoto 6,000 An bawa kai mistri si kaisa carpenter ani dijini khut ni income se nok bara plus por nani fee. Aw jeng bekerei borok jeng joto no bujiwo pore tete ayang uyang kosto khlai income khayo nije sak kaisa no nok bara damrenani pore nani chanani nungani nung belai ke no kosto khlai tongo haipe nang asak dap tar dita ang triprani khoroksa background dancer ngai se triprani je actor tongnai rok borong ni sepen rang kabang kok aje gei tongka pho adong bai Ady Debbarma pai Liya pho asak hai nokha ko pronta sa sidiko bai bai tar kosorok hunjak pani ble Yes. bro nung tesa mature ngani tongko mature ngi mature buji khada Dara ulo ungana ang tabu kisa mane mature bunya kutesa mature ungana. tabo haikasi khasi jake kok na oi tongle haikasi buibo no hamjang na tebo buji khade Ani BA complete nang khangke ang apro direct main lead hangsinai are nung khoroksa background dancer ngi si main leader tongna sine rang kamang kok aji oi tongon keba background dancer on tongsidi do thik asini ni imang tongmani nung actor ngani musuda khoroksa ngaba ngdi haipa nung mo hai koru ta sarita ang background dancer ngi si Ady Adong ni serang kamang kok aji oi tongkha borok phan ana paya obar ka sakanke bui masang jagya ngo bui bai munai jag nai wanso goi naile nung no sawo nung kaisa album o background dancer ngake 1000 mano honai nga borok 7,000 mano honai nung 7 bar khlaikanga se borok kaisa khlaimani har aron bisingo borok ni teibo brand value tongko borok sponsorship khlaio arabo borok rang manai tongo haini bagi no ang borok ni se rang kabangkok aji oi tongo ese koroksa background dancer ngi roni sakanke muchangya belai kheno ang no kuno jole mani kri nasle mani kri haipeno muchangya no sawi maknar mani si jodis nung sana klai khan ke ba nung sana ni muchuk ja khan ke ba ang bu koroksa Ady Adong hai klai popular ngani muchuk jago actor ngani muchuk jago teibo buskango bui besinani muchuk jago oba irke nung sawi mano teibo belai khana thokamu Omo hingke ani Facebook ni rang mama ni basak bang khanai di bunyo hai faltu humbai mani le hakis mau bo ni robo khai be di
Facebook videos na nairong ke je amse kana sak no rang paisa phunuk layo man makeble nang khoksa masa boino sawe kana makeble nang man liwo se 20-30 হাজার manai tongka po bosai robar phali ya phaira phaikan ke bo Facebook ni rang hne boino video khai phunuk sinai po bondon ni loan manai phaikan ke boino Facebook ni rang mau hne phunuk sinai po bosai chakri beton ya phaira phaikan ke bo boino Facebook ni rang mau hne phunuk sinai po mas kaisani kamai mas kaisani nadi abai ke si boino rang mano hne video khai phunugui tongkan ke ba tipra sa sikla sikli kaijak borjak chrai khonai buri bora jotono Facebook video hne snam lai jaka kogono to ende ba borok bangke kok bangge hne borok kebang ma ba podre por video rok snamui tongbai kata ayo baksa ke ba boprawi video snamui tongbai ka baksa ke ba khangrai hakor khonong marok phununglai tongbai ka tam kubak tong chan no baksa ke ba videos namna lama kare kha comment no si reply rewi tongbai siwo ole mare babulu ge no kosor akon joto borok rang no hamjak phanule videos namna ni moton talent le tongna nangna bile hai si joto si videos namna bike ulta polta content rok sok paisi nai no hengke je YouTube videos namna rok bai Facebook videos namna rok rangmanya hinja khan ke phunuk lai view ne hai hai tei bodor ke bosai bondon main phaima rok beton main phaima rok khorok sa khorok ni mannai tongo je views kam phaine rok kai bosi je reels namnai rok bini kaisa reels 3-4 হাজার si views phayo bose maso 20,000 rang mano honai sawi tongo dap nglai ma to nasdi mokol si hawa klai lelia mui thoya to chalaya nang niro waisa se go je cooking video khaine no mui thoya chamani rok ni de nokha dinile mungsa mui sungjana kerikha moso kelo basi masa sinai hai ka ba chakhi butei berama butei basi masa sinai hai rok ne de nokha nuk yang nai je pro mui kothok mang sawi tong ma hai ke je pro no mangso mui so hai ka ba mui ke tal o miya rok khokleng rok bohai rok no mangsi phunuk sinai pu waisa wisu to ne rok berama butei rok chakhi butei rok moso kelo rok ba je chana ble bono bo waisa wisu pan phunuk dita Kakuma no video kladi pu hnei Instagram ro SMS klagi katoma nglai bai sokha video kladi pu angka wan soka ang mungsa saksair de klai jau ka hnei Facebook ro go bini profile habui nai kha apsi kunu nugya ble aro jagao bo swimming pool go teitu ujar khano go swimming pool go ba dress rok to man kasne makansinai no teitu ko man dress rok to amsur to kun chai bung ya ble tolaw tei biri sai nai mele pura sari kanjak sati sabitri khna no ka ham keno kunu chaya nugya angka bang palma yang ginai ani dol khorok sana kol khaisengka tamni baga sa Kakuma no kotoma nglai bai soka nei apche bosawo da songkor video khlai mani pu nei parody video Haya cut hai diki इधर आओ मैं जवाब तुमको ऐसा नहीं करना है ऐसा घुमाना है हाथ को asal yang lang ko pasang na rag lang pa ang hay man sol man koto man nang bang ya ko ka abrok to kun sayang ya khlai kha bo thia se Kakuma le tamni head na nang ba te bo sapiwo te prasa music Facebook page thangi nai di amse kana saiman nai phu ga aro bo habi nai kha aro bo kunu nugya bla thia se te prasa music Kakuma ni gobang mano album ni chikon clip ro nawi upload khlai kha ab to bini chaya ya bo to bini samung khlai tongo norok chajak ya gobang ma upload khaimani bagen ke to te prasa music ni je o Facebook page ni owner bo se upload ba khayo ga tamle Kakuma norok head like kha le pal simani ya ble ang de buji yangi tonga siangi tonga sa comment khai sabaila